Пщыхьэщхьэ фӏыуэ си лъахэ, фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ си лъэпкъэгъухэ. Ди пщыхьэщхьэ нэтынхэм адэкӏэ пыдощэ, си гуапэу нэӏуасэ фхузощӏ нобэ ди студием и хьэщӏэм. Ар адыгэ щӏалэ ныбжьыщӏэ, мы гъэм епщыкӏузанэ классыр къэзыух Къызылкъаяхэ Сердарщ. Сердар, уи унагъуэцӏэм адыгэ ӏукӏэ дыдэ зэримыӏэм къыдэплъхэм гу лъатэу къыщӏэкӏын, сыхуейт ахэр щызгъэгъуэзэну тӏэкӏу. Уэ уи адэ Джэлал япэу Тыркум къикӏыжу зи хэкум къэзгъэзэжахэм ящыщ. Къызэрыкӏуэжауэ щытар ар дин ӏуэху зэрихуэу. И гугъу къытхуэщӏ, сыт яхэпщӏыкӏрэ укъэзылъхуахэм, уи япэ итахэм? Папэ и унагъуэр Лашхэм ейт, и папэм дей зэрылажьэр диным хуэлажьэ. И апхуэдэм мыдей дыпсэу. Къызэрызгурыӏуэмкӏэ, фи ӏыхьлыхэм щыщ куэд Тыркум къэна, уи адэ закъуэр къэкӏуэжа. Хэт щывиӏэ абыкӏэ я гугъу къытхуэщӏ? Тыркум си адэ къуэшхэр, си адэ шыпхъухэр, си шыпхъур абдей мэпсэу, мэлажьэхэ. Шыпхъу нэхъыжь уиӏэ Тыркум дэсу? Тӏэ, сиӏэ. Сыт зыхуэлажьэхэр, сыт зыхуеджахэр уи адэ къуэшхэр, уи шыпхъухэр? Дыхэгъэгъуазэ. Си адэ къуэшхэр диным хуэлажьэхэ, папэ хуэдэ. Си шыпхъур аналисту мэлажьэ. Куэдрэ ущыхьэщӏэ Тыркум? Ну, илъэсым щэрэ сокӏуэ. Зыгъэпсэхугъуэ зэманхэм. Нтӏэ. Сыт-тӏэ щыпщӏэр абы? Сыт уэ нэхъ пфӏэгъэщӏэгъуэныр? Адыгэ хэкум ебгъапщэмэ, уэ мыдей укъыщыхъуа, Тыркум ущыкӏуэкӏэ, сыт гъэщӏэгъуэн, сыт зэбгъапщэхэр? Сэ мыдей нэхъ сигу ирохь, я природэр, я псэукӏэр мыдей нэхъыфӏ. Тыркум си шыпхъур мэпсэу, си адэ къуэшыр мэпсэу, поэтому докӏуэ илъэсым. Езыхэр къыщыфхуэкӏуэ щыӏэ, Сердар? Си шыпхъур къокӏуэ, си адэ къуэшхэр хьэуэ. Къэкӏуэну яхуейкъэ? Хуейхэ. Атӏэ, уи шыпхъур мыдей къыщыкӏуэкӏэ, сыт фӏэгъэщӏэгъуэн, сыт ебгъэлъагъухэр, сыт жепӏэхэр, дэнэ къыщепшэкӏхэр сыт хуэдэ щӏыпӏэхэм? Ну, Домбай, Архыз докӏуэ, пикник сыт. Сердар, атӏэ уэ куэд щӏащ мы макъамэм, пшыналъэм узэрыхилъасэрэ. И гугъу къытхуэщӏыж, япэу зэуэ зызэбгъэсар зэрысцӏыхумкӏэ пшынэра? Дауэ къызэрекӏуэкӏар а ӏуэхугъуэр? Къафэм сыкӏуэт япэм, и адыгэ къафэр цӏапӏэу сигу ирихьт, и пшынэ сеуэн сыхуей хъуа, макъамэхэр къизгъэкӏыу. Музыкальнэ школым езгъэтхэри Пхъэш Аминат и дей пшынэ сеуэ зезгъасэр. Апхуэдэу уже илъэсиплӏ хъуауэ пшынэ соуэ. Нтӏэ, къафэри дэпхьрэ, хьэмэ хыфӏэбдзэжа? Къафэр дызох. Къафэкӏэ щӏэздза, къафэкӏэ сыужынэ. Сыт хуэдэ гупыра укъыздэфэр? Салам, ансамбль Салам гупым. Сыт хуэдэ къэфэкӏэ-тӏэ пщӏыфхэр? Зэмылӏэужьыгъуэхэ. Къафэ, убыскэ, шэшэн, лъапэисэ, апхуэдэ. Уэ нэхъ уигу ирихьыр, уэ нэхъ ппэгъунэгъур сыт ахэм щыщу? Сэ убыскэ нэхъ сигу ирохь, нэхъ мо дахэу, нэхъ сфӏэгъэщӏэгъуэну аращ ар. Ди тхыдэр къыхэщыжу, ди пасэрей тхыдэр жыхуэпӏэ. Нтӏэ, Сердар, пшынэм тӏэкӏу укъыӏупыӏукӏуэту, шыкӏэпшынэм узэрыхуэкӏуами хъыбар иӏэщ, и гугъу къытхуэщӏыжыт абы. Япэ дыдэу шыкӏэпшынэм и макъыр дэнэ деж здызэхэпхар? Тыркум и дей хъыбархэм сеплъти, абдей Ашыбокъуэ Азэмэтрэ Асерэ и ансамблыр Вагъуэбэр слъэгъуа. И мамэ сеупщӏри макъыр сыт зиӏысыр жысӏэу, мами къызжиӏэ шыкӏэпшынэ, и сэри сыкӏуэн сыхуей хъуа. Нанэ жысӏэри, нанэ къысхуигъуэтри Азэмэт и номерыр, и апхуэдэу щӏэздзащ шыкӏэпшынэм сыкӏуэну. Нтӏэ, гугъукъэ зэдэпхьыну мис, Хьэбэз укӏуэрэ шыкӏэпшынэм ущоуэ. Мыдей музыкальнэ еджапӏэм къалэм ущоджэ, абы еджапӏэр дыбохь. Дауэ зэдэпхьыфрэ мис а псори? Ухуеймэ, псори зэдыбох, пшынэри, шыкӏэпшынэри, пшынэри, школри, псори бощӏыф. Япэ дыдэу зызэбгъэса макъамэр сыт хуэдэ-тӏэ, Сердар? Япэ дыдэу зезгъэса макъамэм и цӏэр Си Мурадин, гъыбзэ уэрэд. Дегъэдаӏуэ абы. Сердар, дэ зэрыжыпӏащи, зыгъэпсэхугъуэ зэманхэр уэ Тыркум щыбохьэкӏ. Абы ущыкӏуэкӏэ мы уи ӏэмэпсымэхэр зыдэпшэрэ, абдей а уи ӏыхьлыхэр щӏэбгъэдэӏурэ? Тӏэ зыдошэ пшынэри, шыкӏэпшынэри здэсшэр си ӏыхьлыхэм схуоуэ, си адэ къуэшхэм, си шыпхъум схуоуэ. Дауэ зэхащӏэрэ-тӏэ, сыт нэхъ яфӏэфӏыр узэуэхэм щыщу? Къафэшхэр нэхъ ягу ирохь, диаспорэм ейуэ уэрэдышхэр, ахэр схуоуэ. Къуэш цӏыкӏу уиӏэхэщ абдей, ахэм зрагъэсэну яхуейкъэ? Хуейхэ, си къуэшыр пшынэ йоуэ, зригъасэр. Щӏидза къудей ара? Нтӏэ. Уэ къыбдэплъейри жыхуэпӏэ. Ар сэ нэхъи нэхъыжь зэту сэ къызэплъри апхуэдэу зригъэсэн щӏидза. Уэ пшынэмрэ шыкӏэпшынэмрэ сыт нэхъ гугъуу зызэбгъэсар, Сердар? Сыт нэхъапэ къыбдэхъуар а тӏум? Нэхъ гугъуу пшынэращ ар. Шыкӏэпшынэр и техникэр нэхъ пэмыщӏ, и макъыр, и бзэпсхэр апхуэдэ. Зэбгъэпщэну сыхуейт, япэм щыӏа шыкӏэпшынэм зыгуэр хэпщӏыкӏрэ? Ар мис мыбы уэ нобэ пӏыгъым сыткӏэ къыщхьэщыкӏрэ? Япэрей щыӏа шыкӏэпшынэхэр бзэпситӏ яӏэт, щыкӏэм хэщӏыкӏт. Иджыстурей шыкӏэпшынэхэр бзиплӏ яӏэ, и струнахэр металлическэ, и макъхэр нэхъ зэщымыщ. Мыр зэрысцӏыхумкӏэ тыгъэ къыпхуащӏа мы шыкӏэпшынэр. Къытхутепсэлъыхь тӏэкӏу, хэт тыгъэ къыпхуэзыщӏар, хэт езыр пхуэзыщӏар ӏэмэпсымэр? Пшынэр зей, шыкӏэпшынэр зейр Ашыбокъуэ Азэмэт къысхуищӏа, сыкъэхъуа махуэм мамэ къызита мы шыкӏэпшынэр къысхуищэхуа. Зыри хыумыщӏыкӏыу ара? Нтӏэ. Шыщхьэ фӏэту щытщ мыбы, Сердар. Сыт апхуэдэу щӏищӏыр, Азэмэт? Ущыгъуазэ тӏэкӏу? Шыкӏэпшынэм шыкӏэкъэ и как знак абдей шы трилъхьа, ну, шырэ адыгэрэ зэрыпхам щхьэкӏэ. Сыт нэхъыбэу къибгъэкӏыр, сыт нэхъыбэу ппэгъунэгъур уэ? Макъамэжьхэра е иджырейхэра е тӏури зэдэбгъакӏуэрэ? Макъамэшхэр нэхъ соуэ, диаспорэм ейуэ къафэжьти, адыгэ уэрэдышхэр ахэра. Зэрысцӏыхумкӏэ мыбыкӏи, хэкумкӏи анэшхуэ уиӏэ, уи анэм и анэра жыхуэсӏэр. Ари фӏы дыдэу хещӏыкӏ, фӏы дыдэу мис мыхэм пыщӏауэ щытщ, хуабжьу игу ирохь мыхэм узэрыпыщӏар. Сыт хуэдэ макъамэхэра мис а уи нанэм и гум дыхьэу щытыр? Гъыбзэхэр, къафэшхэр цӏапӏэу игу ирохь. Тхуэгъэзащӏэ-тӏэ нанэм игу ирихьум щыщу зы макъамэ. Сердар, сыт и цӏэр мы нанэ фӏыуэ илъагъу макъамэжьым? Уэзу Мурат, ари гъыбзэ уэрэд. Шыкӏэпшынэр зэрыжыпӏамкӏэ икӏи магъ, Икӏи икӏи мэгуфӏэ. нанэ щыфӏэфӏыр щыгъым дей шыкӏэпшынэр, ара? И гугъу къытхуэщӏ-тӏэ. Мы гъэм еджапӏэр къыбоух. Адэкӏэ сытым тебухуэну уи гъащӏэр? Мис мы ӏэмэпсымэм пыщӏауэ щытыну, пшыналъэм пыщӏауэ щытыну е нэгъуэщӏ гуэрэ? Хьэуэ, нэгъуэщӏ гуэрэ пилот седжэну. А лэжьапӏэр нэхъ сфӏэгъэщӏэгъуэн. Поэтому. Дауэ узэрыхуэкӏуар абы, хэт уезгъэгупсысар а гъуэгум? Пэрими интернетым слъагъури сфӏэгъэщӏэгъуэн хъуа лэжьапӏэри апхуэдэу сыхуей хъуа. Сыт нэхъ гъэщӏэгъуэну хэлъыр-тӏэ пилотым и ӏэщӏагъэм? Къэрал къом илъагъур и графикыр устойчивэу щыткъым. ӏэджи къызэхекӏухьэрэ? Тӏэ. Дэнэ уздеджэныр, ди къэралыра е? Хьэуэ, Тыркум сыкӏуэжыну, абдей седжэну. Тӏэ, уеджа нэужькӏэ уи гъащӏэр абдеж щыбухуэну? Е мыбыкӏэ укъэкӏуэжыну, дауэ узэрегупсысыр дяпэкӏэ? Абым ещэ сегупсысакъым, сцӏыхум ещэ. Седжэмэ слъагъун жыхуэпӏэрэ? Нтӏэ, мис мы Вагъуэбэ ансамблым и гугъу къытхуэпщӏыну сыхуейт тӏэкӏу. Хэт абы хэтхэр, сыт фызэуэхэр, ӏэмэпсымэ куэдым фызэдоуэ зэгъусэу? Тӏэ, ӏэмэпсымэ куэдым дызэдоуэ пшынэ, шыкӏэпшынэ, сыринэ, пхъэдакъ, адыгэ уэрэдышхэм доуэ, къафэхэм. Ди нэхъыщхьэхэр Пхъэш Аминат, Ашыбокъуэ Азэмэт и Ася. Ди гупыр ансамбль конкурс куэдым хэта, Кавказ къалэм, Налшык къалэм, Эльбрусым гран-прихэр къэтхьа. Дауэ къыфпыкъуэкӏхэрэ-тӏэ къывэплъхэр? Макъамэр фӏэгъэщӏэгъуэн мэхъу псоми, потому что мыхэдэ ансамбль куэд щыӏэкъым. И къедгъэкӏ макъамэхэри япэрейщи, поэтому парим ицӏыхукъым. Сыт нэгъуэщӏхэм факъызэрыщхьэщыкӏыр? ӏэмэпсымэ куэд фызэдоуэ, ара? Тӏэ. ӏэпэпшынэ, шыкӏэпшынэхэр зэхэту зы единэ мэхъу. Пшынэм уоуэ, шыкӏэпшынэм уоуэ. Зэрысцӏыхумкӏэ къамылми зыбогъасэ. Гугъу къамылым зебгъэсэну? Гугъу, абым и техникэ пэмыщӏ, и уепщэн хуей, уи жьыр къыпхурикъуу. Инструмент гъэщӏэгъуэн. Адэкӏи зебгъэсэну? Шэщӏауэ макъамэ къибгъэкӏыу зебгъэсэну мурад? Си мурад. Икӏи магъ, икӏи мэгуфӏэ жыпӏа шыкӏэпшынэр. Иужьрей зэманым куэдым зебгъэсауэ, адыгей макъамэ жыпӏэми, мо нэхъ гушыӏэ хэлъу макъамэ жыпӏэми, дыхуейт мис ахэм мышэщӏауэ дыхэбгъэдэӏуэну. Къикӏыр зэрызэщымыщым хуэдэу, я еуэкӏэри зэщымыщ, ара, Сердар? Адэкӏэ сыт къытхуеуэн? Адэкӏэ зэфак. Нтӏэ, япэрей ӏэмэпсымэжь щыкӏэ дыдэр зытелъымрэ мыбырэ я ӏукӏэр сыткӏэ зэщхьэщыкӏрэ? Уеуа а ӏэмэпсымэжьми зэ? Тӏэ, сеуа, абдейм и стройр нэхъ пэмыщӏ зэщымыщу щытщи, абдей нэхъ гугъу уеуэныр. Мы бзиплӏ телъым нэхъ лёгкэ уеуэныр. И ӏукӏэр-щэ, и макъыр? И ӏукӏэр жьым ейм нэхъ дахэ, нэхъ шыкӏэпшынэ хуэдэ макъ къригъэкӏыр. Мыбы ейр тӏэкӏу нэгъуэщӏу щытщ. Тӏэкӏу нэгъуэщӏ. Къытхуигъэкӏ-тӏэ мы шыкӏэпшынэм Си Адыиху жыхуиӏэ макъамэжьыр. Дэнэ къипхрэ мис мы макъамэжь зызэбгъасэхэр? Интернетым де къызогъуэт архивхэм и де адыгэ уэрэдыжьхэр куэд ит, адыгэ макъамэжьхэр. Щыӏэ, мис а къэбгъуэтахэмкӏэ егъэджакӏуэм уечэнджэщу зэгъусэу щывгъэзащӏэ. Нтӏэ, диӏэ апхуэдэ куэд. Сердар, Тхьэ уигъэпсэу къызэрытхуэкӏуамкӏэ нобэ. Уи пшынэ ӏэпэр зэи щӏэмыуэу, нэхъри зыбузэнщӏу уефӏакӏуэу, Тхьэм куэдрэ куэдрэ мы гъащӏэм гу щыуигъахуэ. Упсэу. Къыдэплъахэми фигу къызогъэкӏыж, нобэ ди студием щыхьэщӏащ адыгэ щӏалэ ныбжьыщӏэ, шыкӏэпшынэми пшынэми хуабжьу хуэӏэзэ Къызылкъаяхэ Сердар. Пщыхьэщхьэфӏ Тхьэм къывит си лъэпкъэгъухэ.